Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thekponlongji lake non kevangji Nongklar Film Production YouTube channel ahin pen nanglitum aphan puthot Karbi lun kanarjan kimi nangkepaklangponji do. To tangte laso video along laso lun kanarjan aputhak le angton pen laso video along chethan nangmesi nang. To tangte a video le pangcheng iklonang. Non kevangji Nongklar Film Production YouTube channel ahin pen ilitum aphan nangkepaklangponji Karbi lun kanarjan akimi amen lake Ne Cycle Kilingling. Cycle kilingling, cycle kilingling, inji mana o darling, kangkon alam kethanang, pyar mujhe de de, dil mera le le, ninsopi, cycle kilingling. Laso lun kanarjan along ilitum cheparjan abangphu bangphi than thek-ikponlongji lake Karbi Anglong along pen nongnam chethang klong lapen Karbi lamarjan along cheparjan dun thek abangphu akehai Gautam Tevrang lapen akhai Asong Ingti lapen Karbi Anglong along pen nongnam chethang klong lapen Karbi lamarjan along cheparjan dun thek abangphi akhai Pi Malin Tissopi alanglitum pensi ilitum laso lun kanarjan along cheparjan thek-ikponlongpo. Laso lunjir aphan kelunpon alunsepo aphan thek-ikponlongji lake Karbi Anglong along pen nongnam chethang klong lapen ase kejumenei lunsepo, lunsepo Rajiv Milik lapen laso lunjir aphan ketok abangphu lake akhai Prasant Tisso lapen laso lunjir aphan music lapen mixing and mastering abangphu lake akhai Amit Rongpi alangli ke Nongklar Studio pen. Laso lun kanarjan aphan director of photography lapen editor abangphu lake akhai Montu Kro lapen laso lun kanarjan aphan choreography abangphu lake akhai Tom GT Terang lapen laso lun kanarjan aphan makeup artist abangphi lake akhai Pi Britney Ingtipi lapen laso lun kanarjan aphan producer abangphu lake akhai Rajiv Milik. Nonsi laso lun kanarjan cheparjan pangchengpon-ikbom nanglitum laso lun kanarjan prapjin pen Nongklar Film Production YouTube channel along langponle daprangpo. Laso video alongsi langmesen bate kanghon pen ilitum a-channel tame subscribe lapen share pon-iktha. Lapen laso video along kechokche kerele dan sitame diya pon-ikpo pusi ning thelo. To tangte pini a-video ke la-an-ikvelo, ilitum puthot kaprek a-video along le chetong-ik thulonang, kardom.